Nkutereremu tooki. Gavumenti ya Uganda niyo erahayo esente zoona eziretengwa eziretengyesibwa kutebekanisa akaruru omu Uganda. Gavumenti ekasharamu yaagira ngu demokurasiya n'eyaitu nk'abanya Uganda turaza kugyeshashurira. N'ahabw'ekyo bajeti y'okutebekanisa akaruuru kugira ngu abanya Uganda babaase kuta obujunaanizibwa bwabo n'obugabe bwabo obu barikuheebwa constitution mu article y'okubanza eragira ngu obugabe bwena n'obw'abanya-Uganda ngu kandi bariija kweshariramu abaraabebembere. Gavumenti ya Uganda ekeehayo kandi mu buruuru bwena oburugireho tekaremwagaho kuha akakiiko k'eby'oburuuru esente eziretengwa kureeba ngu akaruuru kaateerwa kandi kaateerwa mu bwire kandi kaateerwa nk'oku kashemereire kuba kari aha level na standards ezi twikiriziine nk'abanya-Uganda. Mbwenu ei ndagambira hati, ebireetengwa kuruga aha road map, ahabw'okuba tukashohoza road map nainga engyenderwaho erereka abanya-Uganda ekishemereire kubaho ryari, tukatereeza za polling stations, twatereeza register, twagitimba abantu bagyetebeekanisa bagyetegyereza, hati Turi mu bwire bw'okwetebeekanisiza okushwijuma abaraza kwija kwija kwesimbaho aha ndengo zoona ninga eki tureeta nominations. Esente na budget y'akakiiko k'eby'oburuuru kaahaireyo gavumenti ekatuha ekigambo kyayo ku ziraza kwija. Already eza ez'emyaka eyahweire zikaija twazikozesa. Na budget egi mpaha ei turimu omwaka ogu tutandikire omu Kwamushanju Nazo esente ezo gavumenti ezihereza akakiiko k'eby'oburuuru. Mbwenu abanya Uganda tihashemereire kugira okubanganisa kwena ninga okwerarikirira ngu akakiiko k'eby'oburuuru karaza kutunga sente ez'okuteeza akaruuru. Ekyo kibuuzo gavumenti ekakigarukamu kare n'ahabw'ekyo eki turashaba abanya Uganda just bo n'okwetebeekanisa eki itwe turikukora embaga reero bakaija aha kiihuro bakabaasa kwejumba mu kuteera akaruuru kuronda abeebembezi baabo. Eky'esente n'ebireetengyesibwa byona oba ni za ballot paper. Hati ehi ndagambira akakiiko kabaire karashwijuma za kampani eziraza kuba zirateera ballot papers kuzeshwijuma kureeba ngu ziine ebireetengwa kureeba ngu zaakora ki zaaba zetebeekanisize. Ahabw'okuba orareeba ballot papers Ballot papers tokaziteera hati. Turaza kubanza twarinda twamara kushwijuma n'okushunshuramu abarija kwesimbaho ba candidates reero tumanye ngu mwishaza ry'omu district ya Mitooma ninga Mbarara ninga Kyegegwa ninga Kibaale ninga Buliisa ninga Gulu ninga Tororo ninga Soroti abesimbire ahari egyo constituency naabo abesimbireho nka ba councillors Naaba. Reero twamara kutunga list egyo yoona, twamara nominations, tubone kubaasa kutereeza za ballot paper ninga akakongi ah'okwija kuteerwaho. Kwonka already abakozi b'akakiiko k'eby'oburuuru buri izooba barasiiba bare bareegaruzamu, barakora refresher, bararaba omu byetengo byona eby'okubaasa ku procuringa ninga kugura ebintu ebyo mpaho bararaba muri za tekinologi ezi turikukoresa, barakora specifications mu rujungu ninga ebyo obucokoore obushemereire kukuratirwa twaba turaronda ebi turenda kukoresa byona. Ebyo byona akakiiko k'eby'oburuuru kaabyetebeekanisize karinzire ngu tumare nominations reero akagoye tukiiheho.